Ok. Buenas tardes, doctora. Buenas tardes, compañeros. Mi nombre es Juan Pablo Martínez Barrera. Vamos a hacer la inspección del paciente de sexo masculino, edad 15 años, nombre. Pedro Luis Choque Martínez. Pedro Luis Choque Martínez. Muy bien. El paciente viene aquí por una consulta y vamos a realizar primeramente la inspección. Está todo normal por falta de plano anterior y posterior. Este sujeta todo normal. Ahora vamos a hacer la auscultación. Dese vuelta, por favor. El abrazo. Por favor, los brazos. Gracias. Respire cansado. Ya. Dese vuelta, por favor. Acepto. Respire. Muy bien. Podemos apreciar que el paciente está sano. En la auscultación no se encontró nada más que murmullo vesicular. Entonces podemos decir que nuestro paciente está en perfecta condición.